والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Halaman 159. Baris kesembilan. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Nomor 2 daripada sifat yang bagus kepada seorang suami atau calon suami, yaitu bagus akhlak terhadap keluarga. Bagus akhlak terhadap keluarga, seperti kasih sayang, lemah lembut, perhatian, menghargai. Nah, itu bagus akhlak bila seorang suami atau seorang laki-laki punya akhlak kasih sayang. Nah, kasih sayang, lemah lembut, kada panyarikan artinya, apalagi pemukulan. Nah, perhatian, nah, dan menghargai. Kemudian yang ketiga, sifatnya sabar atas perkataan atau tingkah laku anak dan istri yang kurang nyaman. Ini seharusnya lalakian pang nih mandangarakan ngini. Cuma sudah jua pang disampaiakan. Kitab ini sudah tamat lawan bubuhan lalakian malam Sabtu tuh. Nah, sabar atas perkataan atau tingkah laku anak dan istri yang kurang nyaman dengan tidak berkata kasar atau memukul. Nah, jadi seorang suami dalam rumah tangga harus punya sifat sabar. Misalnya ada kelakuan anak, kelakuan istri yang kurang bagus, nah, inya sabar. Sabarnya apa? Muntung dijaganya kada berkata kasar dan kada mamukuli. Karena mungkin pendek akalnya. Nah, anak atau istri mungkin ada yang pendek akalnya, jadi dimaklumi aja. Dan banyak kekurangannya. Nah, maklumlah wanita dijadikan dari tulang rusuk yang kiri dari lagi bengkok. Nah, bebinian nih jangan tersinggung lah. Memang kayak itu pang tulisannya. Jadi perempuan itu yang pamulaan perempuan yaitu datu kita, Datu Hawa, istrinya Nabi Adam. Jadi datu kita, Datu Hawa, istri Nabi Adam itu diciptakan daripada tulang rusuk Datu Adam. Nah, jadi Datu Adam itu bahari jar, walaupun di surga, cuman kurang anu jua lamun kadada pasangan hidup gitu nah. Lalu Allah Ta'ala paham, lalu saharatan guring Nabi Adam dicabut Tuhan tulang rusuk sebelah kiri Nabi Adam. Kan tulang rusuk tuh kan bengkok tuh, dah kalau tulang nih, tulang rusuk nang di sini nah, di awak kita nih. Nah, jadi jar lalakian itu kurang sabuting tulang rusuknya sebelah kiri. Nah, tulang rusuk sebelah kiri kurang sabuting. Nah, dari tulang rusuk Nabi Adam itulah diciptakan Siti Hawa. Nah, asal muasalnya, pang lah, asal muasalnya yaitu babinian itu tercipta dari tulang rusuk. Asal muasalnya itu yaitu Datu Hawa. Adapun bubuhan babinian wahini bukan dari tulang rusuk lagi, tapi dari setetes air mani. Iyalah, lalakian kah babinian kah nang zaman wahini nih, itu tercipta kita barataan dari setetes air mani abah kita. Nah, cuman asal muasalnya kaya itu. Nah, kan tulang rusuk itu pendek, apa, pendek ya, bengkok. Nah, jadi lamun malurusakan itu, jangan, kan misalnya kita bisi kayu bengkok, handak malurusakan tu jangan bakarasan. Bila bakarasan patah. Jadi handak, apa, marataakan itu pelan-pelan. Jadi artinya apa? Seorang suami itu bila menghadapi perangai kurang bagus daripada istrinya, jangan dihadapi dengan bakakarasan, tapi dengan secara pelan-pelan, lemah lembut. Seharusnya lalakian pang mandangar ngini nah. Nah, artinya tu misalnya bini pamamaian, parangutan, panyinggungan misalnya. Di sini kadada pang lah, sini kadada. Mudahan kadada, ya Allah. Nah, si suami itu jangan pamamaian jua, ya Allah. Jangan malawani dengan kasar. Badiam, bagus akhlak laki tu badiam. Bila bini bamamai, laki badiam, pura-pura tuli. Nah, kaya itu. Soalnya bila karas, bengkok dikarasi bisa patah. Bisa patah. Ya, harus ada yang bakalah dalam rumah tangga saikung. Lamun kada laki nang bakalah atau bini nang bakalah. Nah, bakalah ni belum tentu kalah lah. Bakalah tu belum tentu kalah. Sebenarnya bakalah itu hakikatnya menang. Bakalah tu hakikatnya menang, Bu ai. Nah, biasanya orang kada mau bakalah tu karena hati tu ada ego, ada sombong. Tapi lamun orang mengaji, mengaji hadis Nabi, ujar Nabi bersabda, "Man tarakal mira'a wa huwa muhiqqun banallahu lahu baitan fi a'lal jannati," atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa meninggalkan perkalahian, garis miring bakalah. Misal, contoh, laki pian bamamai hamuk, tapi pian baranai ja pian. Pian bakalah, kada hakun berdebat. Padahal posisi pian tu posisi nang bujur. Seandainya pian, apa, lawani tu, bujur pian. Bujur pian. Artinya sebenarnya laki pian salah. Nang bujur tu pian. Tapi pian kada hakun mendebat, kada hakun malawani. Itu napa jar Rasulullah? "Banallahu lahu baitan fi a'lal jannah." Niscaya Allah bangun baginya, bagi nang bakalah tu nah. Contoh istrinya tadi bakalah. Satu istana di tengah-tengah surga. Han, itu padilat, keutamaan urang bakalah. Tapi bakalah itu bukan kalah, tapi bakalah untuk menang. Menangnya dapat istana di dalam surga. Nah, lamun urang paham, urang beilmu, inya kada hakun melawani urang nang handak mambawai berdebat, handak mambawai bakalahi. Nah, kaya itu. Nah, nyamannya lih, beulah rumah di surga lih. Tak kita bakalah aja dah. Artinya, bila dalam rumah tangga, walaupun posisi pian itu bujur padahal, ha, cuman handak mendapatkan pahala apa? Istana di surga, Bakalah. Bakalahnya tu napa? Jangan dijawabi, jangan dilawani, baranai aja. Nah, kaya itu. Nya bila kada diladeni, kada dijawabi, ampih sorangan kena. Tapi kalau dilawani itu malah bebangat, bisa 3 hari kada tuntung. Nah, bisa 3 hari kada tuntung. Tapi lamun kada dilawani pian, iya, kadada lawannya nih, kadada lawan, koler ai inya atau ampih ai inya kadada lawannya. Sajam 2 jam gin ampih misalnya. Nah, tapi lamun dilawani beminggu-minggu kada tuntung kisahnya. Nah, kaitu. Ini kada mesti di rumah tangga lah. Lawan siapa kah? Lawan kawan kah? Lawan urang kah? Urang nih bemamai-mamai, membawai bakalahi, kita baranai aja nah. Kada hakun bakalahi, kada hakun berdebat, meninggalkan perdebatan itu, niscaya dibangunkan Allah baginya suatu istana di tengah-tengah surga. Padahal inya ini posisinya bujur, amun dilawaninya tu manang inya berdebat. Nah, itu. Jadi bakalah tu belum tentu kalah, tapi bakalah tu menang hakikatnya, dapat istana di surga. Kemudian ada hadis Nabi pulang sambungannya, "Man tarakal mira'a wa huwa mubtilun, banallahu lahu baitan fil jannah, banallahu lahu baitan fi rabadil jannah." Au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa meninggalkan berdebat, meninggalkan perkelahian, artinya bila urang bemamai inya baranai atau bejauh, padahal inya ini posisinya salah. Kalau tadi kan posisinya benar, ini posisinya salah. Dasar salah inya nih. Seandainya inya berdebat tuh inya kalah, posisinya salah. Nang membuat bakalah ini posisinya benar. Cuman ini inya bakalah. Padahal posisinya salah, tapi inya bakalah. Dibangunkan Tuhan jua istana di surga, tapi di pinggiran surga. Di pinggiran surga. Nah, tadi kan di tengah-tengah surga, ini di pinggir surga. Artinya tetap di surga jua, artinya harat jua nih istananya. Kenapa jadi pinggiran surga? Karena inya ini posisinya salah pang. Posisinya salah. Salah inya jua. Contohnya ini. Contohnya kaya ini. Pian dalam rumah tangga melakukan kesalahan. Apa kesalahannya? Anggaplah bajalanan kada baizin wan laki. Itu kesalahan tuh. Tulak ka mana kah? Tulak ziarah kah? Kada bapadah lawan laki. Itu salah tuh. Bulik ka rumah, bamamai laki. Kanapa umanya jar? Kada bapadah lawan aku bajalanan, aku maka di rumah nih. Oh, misalnya, anu, ya kesepian lah dan sebagainya lah. Padahal salah bini nih, bujur laki nih. Cuman bini ini karena merasa salah, baranai aja. Nggih, ulun minta maaf. Bamamai laki ini. Cuman kada malawani bini nih. Nah, kada malawani itu nah. Kan inya posisinya salah pang. Allah bangunkan bagi istri itu istana di pinggir surga. Nah, kalau yang pertama tadi kan posisi bini ini bujur, laki salah. Contoh misalnya lah, laki itu salah, bini bujur. Misalnya, apa namanya, bini ini melihat laki seorang ini mamandiri gitu nah, pabibinian lain, kan harus ada cemburu tuh. Lalu cemburu bini nih, memang harus cemburu tuh. Misalnya tulak ke pengantinan berdua, berdua laki bini, sakalinya nah laki ini cangang-cangang ka bibinian lain, kan cemburu tuh bini tuh. Sampai ke rumah abahnya, "Napa? Kanapa pian tadi cangang-cangang babinian lain? Padahal ulun ada di higa nih, ulun cemburu." Lalu ai laki ini, "Napa garang jar? Wah, laki ini." Nah, iya am laki ini anu, sarik, "Napa garang jar? Salah ku ai." Nah, tapi bini ini kada melawani. Bakalah aja. Padahal posisinya ini posisi benar bini, laki salah. Nah, bini nang bakalah tu nah, padahal posisinya benar. Itu tadi dibangunkan istana di tengah-tengah surga. Nah, jadi Jadi apa namanya, ketika kita melihat pasangan kita itu berbuat kesalahan, kita jangan meranai, kita mempertanyakan jua, kita menegur jua. Tapi ketika inya melawan, ketika inya emosi, kita stop. Kita jangan melawan, jangan mendebat. Yang penting sudah tadi kita tegur. Iih, ulun kada katuju pian cangang lawan bebinian itu, ulun cemburu. Nah, keta. Napa garang sekalinya harau emosi. Nah, sudah ai. Yang penting sudah kita sampaikan tadi. Maksudnya bebinian tuh sudah menyampaikan tadi sikap pian yang artinya kada katuju melihat pian nih melirik bebinian lain. Sakalinya lakinya nih apa, baapi-api misalnya lo, emosi. Nah, ketika itu stop, jangan didebat, bakalah. Yang penting sudah disampaikan tadi sikap bebinian itu kada katuju lawan lakinya melihat bebinian lain. Nah, nang inya kada hakun mendebat itu, itu dibangunkan suatu istana di tengah-tengah surga. Nah, kaya itu. Artinya, ini kada cuma di rumah tangga lah, di mana kah, di masyarakat kah, di mana kah. Bila urang mamamai kita, kita baranai, jangan dilawani. Ih, kita tuh bakalah tuh untuk menang, bukan kalah. Ya, ada jua sebagian kawannya memanasi, "Baapa ikam jar tadi dimamainya baranai aja, bah, ikam ini lemah banar jar." Tuh kawan nang bungul ngitu. Ih, ini kawan mamamanasi ini supaya bakalahi. Seharusnya kawan itu, "Wah, bagus banar ikam tadi jar napa. Ikam dimamai urang ikam sabar. Ikam kadada reaksi, memang kaya itu akhlak mulia." Kaya itu kawan nang bujur-bujur kawan tuh, napa mamanasi kawan. Ih, napa jar ikam tadi jar dimamainya hakunnya jar, baranai aja lemah. Nah, kada kaya itu. Ih, kita ini disuruh meredam, meredam permusuhan, meredam perkelahian dengan cara kita bakalah. Kita kada hakun berdebat, kita kada hakun bakalahi. Nah, itu pahalanya ganal sampai diciptakan suatu istana di dalam surga tadi. Kemudian yang keempat, nah, jadi tadilah di rumah tangga itu harus ada nang bakalah lah. Amunnya laki nang pina hamuk, bini nang bakalah. Amun bini nang pina hamuk, laki nang bakalah. Siapa nang bakalah lah, itu nang menang hakikatnya. Ha? Iih, mun urang beilmu tah. Nah, mudahan kita kawa menahan emosi kita lah, maanuakan ego kita lah. Iih. Nah, lawan manfaatnya tadi supaya jangan ada pertikaian dalam rumah tangga, jangan ada perceraian, cekcok. Harus ada nang bakalah. Nya emosi itu kada lawas jua. Satumat lah. Ih, satumat lah, kada lawas lah. Kena bebaikan aja pulang kata. Nah, bebaik sakalambu aja pulang ibaratnya. Nah. Empat, membimbing keluarga dengan lemah lembut dan melajari ilmu agama. Tugas laki nih, membimbing keluarga dengan lemah lembut dan melajari ilmu agama tentang halal haram. Nah, makanya laki tuh harus beilmu pang ya kalo. Mun kada beilmu kaya apa? Nang bini melakukan nang haram kada ditagur, kada tahu jar. Nah, dan cara-cara ibadah dengan benar dan adab. Nah, itu tugas lalakian itu, membimbing dengan lemah lembut, melajari ilmu agama. Lamun kada beilmu jua lakinya, suruh bininya manuntut ilmu ka majlis taklim. Nah, kaya itu. Atau bini misalnya bapadah lawan laki, "Pian kan kada bisa jua nih malajari ulun ilmu agama, ulun handak ka majlis taklim lah." Nah, kaya itu. Laki tu kada boleh kada maijinakan. Nah, karena kada bisa malajari pang di rumah. Nah, ulun handak ka majlis taklim belajar ilmu agama, pian pang kada malajari di rumah, misalnya tah. Lima, menjinakkan atau menghibur hati anak istri dengan bercanda. Nah, jadi ini seharusnya laki pang nang mendengar nih, nasihat bagi suami-suami. Di rumah tangga itu, si laki itu jangan kaku. Harus bersifat cair, artinya katuju bagaya, menggaya anak, menggaya bini. Nah, atau bermain. Nah, nya kayak ini, laki-laki yang baik itu, suami yang baik itu, ketika dia bergaul di masyarakat, dia adalah seperti laki-laki yang sejati, laki-laki yang berwibawa di masyarakat. Tapi ketika sudah di rumah tangga, inya harus manganganak, manganganak. Nah, jangan serius jua rumah tangga. Iih, sehingga anak takutan, bini takutan. Seharusnya dalam rumah tangga tuh manganganak. Manganganak tuh contohnya kayak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin tuh bila di rumah, apalagi berhadapan lawan cucu-cucu sidin, sidin Hasan sidin Husin, sidin hakun aja nah jadi kukudaan. Sidin Hasan naik ke atas, naik ke, waktu kekanakan. Sidin Hasan sidin Husin naik ke atas punggung Rasulullah. Rasulullah kisah jadi untanya. Hantu manganganak ngarannya. Bisa menyesuaikan. Tapi ketika di masyarakat dengan penuh wibawanya, ih, Rasulullah. Tapi ketika di rumah, nah, menganganak tadi pang, bememain kekanakan lawan cucu, lawan anak, bisa menyesuaikan diri jadi kuda-kudaan, kan senang tuh kekanakan. Kadang bila bulik ke rumah mencicing bukahan anaknya, napa takutan. Nah, kada itu. Nang bagus itu bila bulik ke rumah nang menghurungi kekanakan itu ketuju tadi. Nah, kayak itu. Seharusnya nih suami. Nah, atau bermain atau bercanda, nah, bergayaan, rame itu dalam rumah tangga. Alangkah mulia dan sempurna akhlak Rasulullah yang berbaring pada paha istrinya. Nah, Nabi itu dalam rumah tangga itu sidin dekat lawan keluarga sampai-sampai sidin, nah, berbaring di paha istri. Kan rame tuh kayak itu tuh, kada nang berpengaruh banar atau maksudnya tuh Nabi tuh bisa begagayaan, bemesraan lawan bini sampai bebaring di paha istrinya dan menyisir rambutnya. Nah, Nabi kita menyisirakan rambut bini sidin. Nah, ya kala. Nah, itu bagus tuh artinya, suami seperti itu. Dan pernah beliau berlomba lari dengan Aisyah. Yang menang Aisyah pada suatu hari dan menang Rasulullah pada hari berikutnya. Nah, jadi Nabi itu bisa, jar Siti Aisyah, kita babukahan nih ya, kayak lomba lari itu. Hakun aja Nabi. Han. Ada Nabi itu kan pemimpin umat, pemimpin dunia akhirat. Ya tuh hakun ja sidin dibawai bermain balarian. Nih, lalu Nabi ini kisah bakalah. Menang Siti Aisyah lah, senang Siti Aisyah kawa mengalahkan Nabi ya. Suatu hari pulang, ya pulang lomba lari pulang lawan bini, sakalinya Rasulullah pulang menang. Siti Aisyah pulang kalah. Nah, kan rame gitu. Nah, ibaratnya tuh dikiasai lagi ke lain. Misalnya bini bebasuh nih. Nih sebenarnya nasihatnya untuk lalakian pang leh. Ya, jangan lalakian mendangar nih. Umpat jua laki nih bebasuh, nah, menggini bini. Bini misalnya maulah wadai, maadun, apakah umpat jua kisah membantuiakan, atau bini handak mirik acan kah apa, umpat jua mengupasakan bawangnya kan. Nah, itulah kiasnya. Sambil bepandir-pandiran, bagaya-gayaan, nah, itu tuh akhlak mulia. Nah. Kata Luqman, tu Luqmanul lah, bukan Luqmatul. Huruf T tu ganti huruf N. Salah tulis. Kata Luqmanul Hakim. Bukan Tul Hakim lah, lain. Luqman. Luqmanul Hakim lah, bukan Luqmatul Hakim. Sepantasnya bagi orang yang berakal alias pintar akan menjadikan dirinya seperti anak-anak dalam rumah tangganya dan menjadikan dirinya benar-benar seorang laki-laki dewasa pada masyarakatnya. Nah, tandanya laki-laki nang baakal, laki-laki nang pintar, ketika di rumah tangga inya manganganak tadi. Tapi ketika di masyarakat begaul, inya seperti laki-laki dewasa, penuh wibawa, penuh pengaruh, bersikap dewasa. Tapi kalau di rumah tangga harus bersifat kekanak-kanakan tadi. Hakun aja bermain-main mobil-mobilan lawan cucu misalnya, lawan anak, lawan kekanakan. Nah, hakun aja bermainan. Nah, kayak itu. Berkata sebagian ulama, "Al-mizahu indal ahli mustahabbun." Al-mizahu indal ahli mustahabbun. Artinya, bercanda gurau dengan keluarga itu disunnahkan. Artinya disuruh dalam agama. Ini kada mesti bagi laki-laki, bagi laki lah, bagi bini gin kaytu jua. Bini bagus mencandai laki, menggayai laki. Laki bagus bercanda gurau lawan bini. Nah, bagus, sama-sama aja nih. Dan itu dapat pahala. Kan bagaya aja, bercanda gurau aja dalam rumah tangga itu berpahala. Berpahala. Enam, mempunyai sifat cemburu yang sedang. Jangan jua kelewatan, yang sedang aja cemburunya. Nah, kalau cemburu yang berlimpatan itu dicela karena bisa menyakiti atau menekan jiwa istri. Nah, ini baik bini disuruh jua lah bersifat cemburu kepada laki. Laki disuruh jua bersifat cemburu kepada bini. Contoh misalnya laki nih, bisi bini. Bininya anggaplah keluar rumah kada menutup aurat. Laki tuh harus cemburu. Harus managur bini, "Anu sayang ai, ulun cemburu, pian ngini nah dilihati urang, aurat pian ni dilihati urang, ulun haja pang sebenarnya nang boleh. Kalau bini nang lain tuh tolong pang tutupi." Nah, itu tandanya cemburu. Tandanya cemburu, kena dilihati urang aurat pian nih, laki-laki lain, ulun cemburu. Nah, atau misalnya melihat bininya bapandiran wan laki-laki lain yang bukan mahramnya, "Ulun cemburu melihat pian tadi bapandiran wan laki-laki yang bukan mahramnya. Kan pian bisi laki ulun nih." Nah, harus kaya itu. Bini kaya itu jua, bini kaya itu jua. Melihat laki misalnya, nah, cangang ka bibinian lain, cemburu jua, jangan beranai inya. Sampaiakan ka laki, "Ulun kada katuju melihat pian jelalatan mata kepada bibinian lain, ulun cemburu." Nah, kaya itu. Tapi cemburunya tadi jangan limpat batas. Limpat batas. Contoh limpat batas nih, anggaplah laki misalnya nukar rokok ka warung. Kebetulan nang bajual ini acil-acil bungas misalnya nih. Padahal laki ini kadada jua melelek. Sekali nukar rokok aja bulik ai ka rumah. Napa tadi lawasnya jar? Oh, padahal hanya 3 menit. Situ pang lo jar nang jual bungas urangnya. Oh, jar misalnya tuh. Lalu ai gara-gara itu napa 3 hari kada memasak. Nah, itu kan cemburunya limpat batas. 3 hari kada memasak. Kasihan lakinya memasak sorongan. Nah, itu kan limpat batas jua tuh. Jar laki, aku situ kan sekadar nukar rokok aja. Ih, karena kebetulan aja nang menjualnya tuh bebinian. Nah, misalnya tuh. Nah, aku gin imbah nukar rokok bulik ai sudah. Jar laki nih. Kadada mamandiri inya. Nah, kaya itu. Jangan jua berlimpatan. Itu dicela berlimpatan tuh karena bisa menyakiti pasangan, menekan pasangan. Nah, Nabi bersabda, perempuan itu seperti tulang bengkok, ya, tulang rusuk tadi, bengkok. Jika kamu karasi, maka kamu akan mematahkannya. Dan kalau tak ada cemburu, itu binatang keledai. Kan tadi kan cemburu tuh disuruh, tapi jangan limpat batas. Mun limpat batas itu samanya, sama ai laki itu kalau cemburu kepada bininya limpat batas sama ai inya tu mangarasi tulang nang bengkok jadi patah kena. Tapi pulang jar sidin, jangan jua kada dibisi cemburu. Mun kada dibisi cemburu itu nang kaya binatang keledai ai. Karena cemburu itu tanda sayang. Coba lihat ya pian binatang, jangankan keledai, ayam toh. Misalnya nih ayam jagau nih. Ya kalo, lalu inya bebini. Bebini. Kada sawat semenit, sakalinya bininya ini bapacaran lawan ayam jagau nang ikungnya, adalah cemburu inya nih. Kadada ai leh. Cuman kalau babini di hadapan inya, ayam jagau ni sifatnya dasar bakalahi pang. Ini jangan ayam lah contohnya lah, jangan ayam lah. Nang lain aja tuh, kucing ja gin. Ya, kalau ayam ni kan bisi cemburu pang inya lah. Coba pian perhatikan. Ayam jagau tu inya bakalahi bisa karena marabutakan ayam betina. Pokoknya inya tu pang ampunnya, kada boleh nang lain. Bila ada nang lain manung ini bisa besaung inya. Nang kada usah gin ayam lah. Ayam tu bisa ada, bisa cemburu, kucing aja gin lah. Kucing nih, ya kalo imbah kawin nih, hanyar semenit ini pulang harau baselingkuh pulang misalnya dengan nang kucing laki nang lain, nang kucing bini nih, adalah cemburu. Artinya tuh binatang itu tidak punya kecemburuan. Jadi bila manusia nih, bila tidak punya kecemburuan, iya binatang. Iya benar binatang. Nah, jadi kita perlu jua bisi sifat cemburu itu, karena cemburu itu tanda sayang. Tanda sayang. Cemburu itu bukan cuma kepada laki bae. Anak kita tuh kita cemburu jua, artinya bila anak kita tuh bapacaran, kita cemburu. Kenapa? Ini haram. Cemburu karena inya melanggar hukum Allah. Kita tagur, kita nasihati, jangan bapacaran, jangan bajalanan. Misalnya anak tuh perempuan, jangan bajalanan hakun dibonceng, jangan hakun dibonceng laki-laki yang bukan mahramnya karena kada nikah, kada halal. Nah, itu rasa cemburu. Tapi lamun kada cemburu tuh tenang aja, anak seorang dibonceng bajalanan lawan pacarnya, itu kada cemburu itu. Itu tandanya kada sayang bujuran tuh. Mun orang sayang nih tuh, bila sanja tuh malihat anak kadada di rumah, abut tuh mencari, "Mana anakku? Mana anakku?" Nah, kaya itu. Nah, ini kada, artinya bila anak malam hilang, setenang aja, bajalanan malam tenang aja. Tapi bila kambing hilang, abut banar, nah, berarti sayang kambing sok pada anak lah. Jadi anak jangan diberiakan bajalanan malam, apalagi bebinian. Ih. Nah, kecualinya malam tu tulak yasinan kah, misalnya ada malam yasinan atau maulitan. Tapi selain itu jangan diberiakan inya jalanan, nongkrong, kurang kada bagus. Apalagi anak kita bebinian. Anak kita lalakian kah, bebinian kah, kita harus awasi terus, jangan sampai hilang, jangan sampai belalah, gitu nah. Nah, bagusnya tuh di zaman, apalagi zaman sekarang nih, bagana di rumah aja. Iya, bagana di rumah aja. Supaya kita tenang hati kita. Nah. Kemudian yang ketujuh, tidak bakhil atas nafkah, yakni belanja anak istri juga, dan juga jangan berlimpatan agar tak terhutang. Nah, jadi kriteria atau calon suami nang bagus atau suami nang baik itu napa akhlaknya? Kada pamalar tadi lawan bini. Ih, kada pamalar lah lawan bini. Cuman jangan jua terlalu loyal banar. Ih, maksudnya tuh, ini kan kaya ini nih ya. Kaya inilah, nang bagus itu kaya ini. Laki kada pamalar lawan bini, bini kada boros dengan pemberian laki. Nah, itu bagusnya. Laki kada pamalar lawan bini, bini bisa maatur keuangan dalam rumah tangga. Itu bagus. Amunnya nah sabuting aja bagus, sabuting kurang bagus, kada sip jua. Contoh, laki loyal lawan bini, misalnya bila gajian dijulung sabarataan bini, tapi bini ni kada bisa mangalola, napa 3 hari ja habis. Nang aturannya gasan sabulan tuh 3 hari ja habis. Napa? Nukar online ja sehari ini maniga kali paket datang ke rumah. Han. Ih, nukar napa-napa kah di Shopee dan sebagainya. Nah, jangan kaya itu. Ih, di dua-duanya nih. Nih, jangan jua kaya ini. Walaupun bini bagus mengelola keuangan, tapi laki pelit, napa jua nih tuh? Jadi, laki jangan pelit, bini bisa mengatur keuangan nang supaya cukup sebulan, kata. Meimit-imit, mehemat-hemat supaya kada boros. Napa garang jadi kada boros? Ini nah. Agar tak terhutang. Nah, amunnya nang 3 hari itu habis deh. Sisanya napa? Tahutang ai lagi, behutang laki. Nah, tahutang lo. Jadi kita tuh sebenarnya kita hemat itu bukan kita pelit. Hemat itu supaya kita mencukupakan sampai sebulan misalnya, supaya kada tahutang. Jadi kita lah bila melihat orang, bila melihat orang, orang ini misalnya kada bisa kita melihat orang ini bersedekah, kada bisa menyumbang, kita jangan sangka buruk. Siapa tahu orang tuh menghemat supaya inya kada tahutang. Supaya kada tahutang. Pelitnya aja kada terlihat lu sedekah jar. Nah, kita ini kada sama. Penghasilan kada sama, pengeluaran kada sama dalam rumah tangga ini. Ih, siapa tahu orang tuh menghemat, hemat, hemat supaya jangan tahutang, ya kalo. Nah, gitu. Firman Allah, "Kulu wasyrabu wala tusrifu." Jadi seandainya tuh laki tuh melihat bininya nang boros, laki tuh jangan baranai, harus menasihati jua lawan bini. Anu sayang ai, gaji ulun ni saini haja nah. Iih, kemampuan ulun. Tolong ai pian diatur-atur keuangan, jangan tapi haran banar. Iih, kena kita tahutang, sian kitanya. Nah, bini pulang dipadahi mangarti dan bisa, betul nah, mencukup-cukupakan. Kada kawa mewah nang kaya orang, sabar ai, kaitu nah. Kaitu pang kita hidup di dunia nih. Banyak kada nyamannya ai hidup di dunia nih. Sabar ai, jangan malihati urang nang di atas. Urang sugih misalnya nyaman-nyaman kada kawa dituruti mun kita kamampuan kadida. Pandanglah kepada urang nang di bawah sayang ai, jar laki nih maanu, manasihati. Tu nah tetangga kita, inya lakinya napa gajihnya tarandah pada ulun, tapi bininya sabar aja nah. Nah, kita pandang orang nang di bawah aja supaya kita bersyukur, jangan pandang orang sugih. Kita kada mau bersyukur. Nah, bini lakinya manasihati bininya. Sabar ai kita berumah tangga ini. Nah, kita "Kulu wasyrabu wala tusrifu," ujar Allah Ta'ala. Artinya, makan dan minumlah dan jangan limpat batas. Nah, makan dan minumlah dan jangan limpat batas. Artinya kita nih makan jua, minum jua, jangan limpat banar. Maksud limpat tuh kayak ini. Mantang-mantang banyak beisi duit, hari-hari ke restoran, makan nang nyaman-nyaman. Coba 5 hari aja pang ke restoran, sisanya napa? Nah, makan iwak uyah aja lagi. Buatnya kada berduit, berhutang, makan baras, berhutang, makanya, nah, itu limpat batas akibatnya seorang jua nang alihnya kena. Nah, jadi kita hidup menurut kemampuan kita aja. Namun kita standar aja, ya, ekonomi apa, di tengah-tengah jua, kada sugih, kada miskin, kada jua pang, di tengah-tengah jua ekonomi. Ya, anu ai, sederhana aja tah. Sederhana itu bukan pelit, tapi supaya kita jangan tahutang. Nah, kayak itu. Makan dan minumlah dan jangan limpat batas. Kemudian yang kedelapan, tidak suka memberati istri dan anak dalam pekerjaan, sekalipun istri dan anak wajib taat kepada suami dan ayahnya. Misalnya, Anak tuh wajib taat kepada ayahnya. Jadi suami nang bagus itu, jar, bila manyuruh bini, inya malihati kemampuan bini dulu. Bini ni mampu kada disuruh. Lamun kada mampu, kada usah disuruh. Amun kada mampu manggawi, kada usah disuruh. Iih. Nah, misalnya bini nih kada kawa maangkat galon, ya Allah, disuruh nukar galon misalnya, nah, banyu galon, nah, jangan, ya Allah, jangan, laki aja nitu. Anak misalnya halus, masih halus, disuruh maangkat banih sakarung, kada kawa, ya Allah, nah, jangan disuruh, jangan memberati istri dan anak, nah, dalam pekerjaan. Nah, kena ngalih, kena anyanya, apa namanya, anak tuh, anak tuh kan taat kalau kepada mama abahnya, kalau taat kalau kepada mama abahnya. Nah, cuman jangan jua kita menyebabkan anak kita durhaka, napa? Menyuruh inya, lalu inya kada hakun manggawi, durhaka am inya, berdosa inya. Nah, jadi kita menyuruh inya tuh lihati aja, inya ini mau manggawi kah kada kah, sanggup kah kada kah, kaytu nah. Nang kaya sumbayang duha tah. Sumbayang duha tuh apa hukumnya, Bu? Wajib kah sunat kah? Sunat kala, kada wajib kala. Nah, tapi kalau mamanya nih atau abahnya nih nyuruh anaknya, "Nak, sumbayang duha, Nak," itu bagi anak kada lagi, Bu ai, sunat, jadi wajib sumbayang duha tuh. Kenapa? Karena perintah mama abahnya, Pak. Perintah mama abahnya, Pak. Nah, itu. Bila inya kada sumbayang duha, berdosa. Karena mama abahnya pang nyuruh. Jadi, apa, perintah mama abah tuh bisa menjadi wajib. Walaupun asalnya, asal hukumnya itu sunnah, bisa jadi wajib. Misalnya tah, "Nak," jar, apa namanya, "jangan keluar rumah lah malam-malam." Itu wajib tuh anak tuh, kada boleh keluar rumah tah. Bila keluar rumah berdosa tah. Nah, apakah lagi masalah jodoh? Nah, jadi arti durhaka kepada kedua ibu bapak tuh, apabila anak ini kada menuruti perintah mamanya atau abahnya, walaupun perintah itu perintah yang mubah. Dalam agama tuh mubah tuh kada wajib. Tapi karena mamanya memerintahkan atau aja abahnya memerintahkan, jadi wajib am. Contohnya kayak ini. Masalah, contoh masalah jodoh. Ini nang anak nih misalnya bisi pacar, sudah. Lalu misalnya mamanya ini menjodohakan ka lain sudah wan bebinian, misalnya anaknya ini lalakian, menjodohkan wan bebinian lain pilihan mamanya. Kan pilihan mamanya ini kada melanggar syariat, kada haram. Maka anak ini wajib menuruti kehendak mama abahnya. Ya, nang amunnya kada menuruti ini durhaka am. Kada, Ma ai, ulun handak kawin lawan pacar ulun aja, jar. Durhaka anak tuh. Durhaka. Ini masalah jodoh banyak nih nang tapalampang lawan kuitan. Ih. Nah, kuitan sudah memilihakan, ngini haja, Nak ai, ngini bagus orangnya, keturunan orang baik. Kada, ulun lawan pacar ulun aja, jar. Nah, itu durhaka. Ih, padahal pilihan kuitan ini kada melanggar syariat. Lain kayak inilah. Pilihan kuitan ini melanggar syariat. Kita bila menolak tuh kada durhaka. Contoh, anak misalnya bagus, gawian manurih, manurih. Jadi jar kuitan, kada usah ikam manurih itu, ikam kulihan sedikit aja. Ikam baik mencuntan ayam urang ja nah, nyata dapat setiap malam jar. Nah, itu perintah kuitan kalau tuh, tapi haram, kada boleh dituruti, ya kalo, kada boleh dituruti. Bila kada menuruti itu kada durhaka, karena haram. Adapun masalah memilih jodoh tadi, itu kada haram sidin memilihkan ini, apalagi untuk kebaikan kita. Jadi selama perintah sidin itu boleh dalam agama, sidin merintahkan, wajib kita menuruti. Bila kada menuruti, durhaka kita. Durhaka kita. Nah. Mudahan kita seberataan termasuk apa, pasangan yang baik akhlak kepada pasangan kita, dan mudah-mudahan kita termasuk anak yang berbakti kepada kedua ibu bapak kita, menyenangkan kedua ibu bapak kita, dan mudah-mudahan kita seberataan diampuni Allah Ta'ala dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan kita seberataan dilepaskan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi.